Imam Ad-Daudi neupeugah, "Yata'allamu minad daiki khamsu khisal." Limong boh peulajaran dapat geutanyoe cok bak manok. Nyang peurtama, husnus saut, dia bagus suara. Manok gét su, Teungku meutuwah. Maka geutanyoe dalam keuhidupan peugah haba beusopan, beuleumah leumbot. Nyang keudua, peulajaran bak manok, qiyamu fis sahri, ayam itu bangun cepat ketika sahur. Maka tanyoe beudôh bak awai, Teungku meutuwah, beuseumpat seumayang suboh, bila peurlu beuseumpat seumbahyang tahajud. Seuhingga watée tapeucicab aneuëk, watée tapeucicab cucoe teuh, walaupun tanyoe toke leumo, walaupun tanyoe toke kaméng, kon ngon pha leumo, kon ngon pha kaméng, Teungku, teutap manok tamita. Kenapa? Karena ada sesuatu di balik manok tersebut, yakni qiyamu fis sahri. Maka geumat pha manok lé gurée. Geukheun bak aneuëk meutuwah nyan, "Neuk, lôn cok seumpuna bak manok neuk beuh. Sebagaimana manok ibeudôh awai, gata beudôh bak awai. Manok ibeudôh ipeugoe ureuëng ibadah, beudôh gata ibadah neuk. Manok ibeudôh ipeugoe ureuëng ibadah lalu diharkat, beudôh gata lheueh ibadah harkat berbakti keu ureuëng syik." Nyoe, Teungku meutuwah, sifeuet manok luar biasa. Kemudian nyang keulhée sifeuet manok ghirah, cemburu. Maka geutanyoe ureuëng Islam beucemburu. Keutika na ureuëng jak ganggu agama geutanyoe, pinah ureuëng nyan. Sebagaimana manok neukalon, saboh manok agam, trok manok inong, trok manok agam laén ipeukaru manok inong nyan. Beudôh manok agam pertama, ipinah manok agam keudua. Kenapa? Karena itu jangan diganggu temannya. Meunan kheueh geutanyoe dalam Islam beucemburu. Nyang keupeuet, sifeuet manok, Teungku meutuwah, kasiratud jima'. Manok le aneuëk, manok le keuturonan, paleng kureueng sigoe maneuëk 12 atau lapan, paleng kureueng tujoh. Hana manok, Teungku, nyang maneuëk sineuk. Hana manok, Teungku, nyang maneuëk dua. Bila tatanyong bak manok, "Hai manok meutuwah, pakon han katem keumarom dua boh atawa saboh?" Andaikan jeuet ipeugah haba sunggoh ijaweueb, teuboh watée-watée teuum punggong-punggong teuh. Manok sangat le keuturonan, maka contohlah pada manok. Sehingga uroe akhirat, Rasulullah bangga deungon geutanyoe karena le aneuëk, le keuturonan, banyak umatnya Rasulullah. Yang terakhir, sifeuet manok adalah sakha, dermawan. Neukalon manok. Irumpok ék leumo ikireuh. Ulat nyang na lam ék leumo, sineuk ulat, icoh, ipeurhot, icoh, ipeurhot, icoh, ipeurhot. Ikatot ihôi ngon, watée trok ngon icoh lé ngon hana ikheun sapeue, ijak jak mita laén. Watée tatik breuh, han ipajoh, teutap ihôi ngon ngon katot, teutap baru ijok keu ngon watée lheueh tatik, han ipajoh sidroe, Teungku meutuwah. Nyoe kheueh nampaknya manok merupakan makhluk yang paling dermawan, maka contohlah bak manok. Meunyoe tacontoh bak ureuëng kaya, Teungku meutuwah, geutanyoe han ék taikuti karena ureuëng nyan le harta. Keutika singoh geutanyoe keuneuk meuninggai, watée trok malek mawöt, hinan tanyoe talakée watée siat teuk udeb siminét atawa dua. Sebagaimana Allah neupeugah lam Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ya Allah, neubi udeb keu lôn, ya Allah, meusiat teuk. Fa asaddaqa, pasti lôn meuseudeukah. Watée keuneuk maté, Teungku meutuwah, talakée udeb siat teuk. Kon seumayang tujuan teuh, kon puasa tujuan teuh, kon jakeuet, kon iktikaf. Fa asaddaqa, untuk meuseudeukah tujuan geutanyoe. Pakon? Rupanya, seorang ulama daripada mazhab Hambali menjawab, hikmah seudeukah limong boh. Yang pertama, bisa meringankan sakaratul maut. Yang kedua, lampu yang paling meucahaya lam kubu, itulah hasil pahala seudeukah. Nyang keulhée, uroe kiamat, pintoe syeuruga nyang paleng rayeuk geubuka bernama As-Sakhaya, yang akan dilewati oleh orang-orang dermawan. Nyang keupeuet, nyang bahwa hisab paleng brat uroe kiamat adalah harta, maka keutika keuneuk maté, talakée udeb siat teuk, adak meujeuet ubena harta beutameuseudekah, tujuan bék meurumpok hisab singoh di uroe kiamat. Nyang keulimong, tanda ibadah geutanyoe geutueng oleh Allah, tanyoe seunang até untuk meuseudeukah. Tanda ibadah geutanyoe geuteurimong lé Allah, tanyoe galak até untuk meuseudeukah. Bila tabalek, tanda ibadah geutanyoe han geutueng lé Allah, tanyoe hana galak, tanyoe hana seunang meuseudeukah, Teungku meutuwah. Meuáh lôn peugah, keutika meurumpok lampu mirah boh di Matang atawa di Bireuen, takalon idong moto mewah ikeue geutanyoe. Na aneuëk miet teungoh imat plôk lam ujeuen, kadang lam uroe tarek, ithok-thok pintoe kaca moto, ilakée seudeukah. Kon péng 100 ilakée, kon péng 50 ribée ilakée, adak 500 tajok pih teurimong. Tapi dit that moto mewah nyan ibuka kaca, Teungku meutuwah. Apakah mereka memang tidak diterima ibadah oleh Allah? Taneuk peugah hana péng, han mungken moto cukup hayeue ék. Tapi 500 rupiah péng, 1000 rupiah péng, hai teupeu jok. Padahai geupeugah lé Rasulullah lam hadis, satu keumuliaan bagi ureuëng kaya apabila ureuëng kaya ijak bak rumoh ureuëng gasien jak jok seudeukah. Satu keuhinaan bagi ureuëng kaya apabila sempat rumahnya, mobilnya diketuk pintu oleh orang miskin. Walau tajok watée jak ureuëng gasien bak rumoh teuh, walau tajok watée itok-tok pintoe lé aneuëk yatim, walau tajok, nyan keuhinaan bagi geutanyoe ureuëng kaya, apalagi hana tajok.